Mengkerusumangat bintang di timur jen paripasu sangka rohajan basang taka lalai lang waktu jino duta ekase nang tat bang di pio di com bahagu sira bercumbu sina megap-gap abalona lo ubut lon musuh takut ditepu ulo didagat mensoyang dengan bek karu-karu cukup lam sulu sipan bermepat jino lon pegah dengar hai abu ne pedengar semua bek ladat nasa bokum bang warna ungu di bulet aku kaku neng langsat di jangan diwo are di lingke sehingga abu merasa lezat ngendarama memirah so baju rambut pirang hudi pakai jilbab kumbang pedi jak kenan dituju menghadap laju ngemputro barat wah dia merempak kaca kang taku hande tubis so tubuh metatat karena rupa si bunga mulu ban bintang timu kebila gatat Dedang tersempom mata kakaku supot dodi ebak sang pikarap jina tanyang bak putro melu kacikang taku si gengen urat adik yang rumah tersenyum malu rasa tersipu kebungung hebat merasa melewati on dia jarang ngentaku langsung kamekap hati lam jantung basang di mesu cut putro melu dada menjungkat banyak ke urung lagi nyolegu basang hidungku mencukup hebat Kate medang tersipu madu sang handele suban angin barat di puleri bak sang han karu dudo menjampu mendi pelalat dudo di kumbang pegada malu melai tobe suaba di jungkat Assalamualaikum hai bung melu panita taju kata di barat panita teka hai po bintau lun kalalaku banwo bak sabat bak sang digata langkah tatuju kedih bak abu langkah ne jungkat di suot bungong rasa terharu rapan terbisu hati metatat Waalaikumsalam tanglung sigapu banwo bak rabu ulun jamkat jak pengen poma serta abu bublo si patu si de gemekat teman ulun wo menjak tagun bu ke poma abu hai kumbang lingan cuk bang di pane mohon tuju lun kalen laku tubuh metatat kadang pi ente je ulun bantu ne pegah laju bak lun ne curhat ulun di jo dari lum tu kena lun tuju jak mengensiat kena ulun jak o gampong abu ane bak tengku Ali Syah Kubat nama di ulun wahai yang melu yang him di lawa po bintang barat menan gesapa oleh mandu titi uak ketu menan gesurat teman digata hai roman ayu mesau hai melu nama geindat baci tak pegah jino ke laju jino tak musuh ulun kasiap jam tampuk boleh merasa di tabu tacok tajam pu begot tacupat jino lul gatau bari lambu mangat lul musuh kata lul bekap cucut putro melu nama lul tuan menan panggilan bak ayah poma ane ampun teh lahir masanya bak cunya indah nama di poma
Asai di gampong di tapak tuan, pemalun tuan sidih keluarga. Teman di ayah wahai abang, ino diurusam di samalana. Maka ke jino di simpang mamplam, rumah lun tuan gampong belang kuta. Misalnya nejak ne lalu lalang, piu hai abang samping sikula. Alhamdulillah rahmat bak Tuhan, yang pejit alam duk asodonya. Misal kamenan hai bungung pekan, izin cut abang jino mengisah. Misal nak ubung Tuhan beri panjang, akan long datang kena bak kata. Akan ulun jak langsung bak tubang, hidi mesembang di rumah gata. Kajet hai abang ono sapaan, bak bini jalan hanjut trep sapa. Ulun pimenan mejak warijang, tagun makanan ke ayah poma. Duduk kecil no cut bungung pekan, haba ulun famba. Ya poma si jadi kedai gepu belum harang, dengan getan tang dalam uroka. Cikat bak abu meno gekalam, dengan lun keban wahai sejarah. Wahai abu si putih lawang, menghojut intan golong truk teka. Inohat uro golong diriwang, golong dibayang membulai mata. Mempukat dengan hide dirangkang, kadang si kadang ka sakit teka. Baci nejak wo dilehai abang, cut pupro bekan nejak parisa. Ulun tan mangan lam perasaan, mesu medam-dam di dalam dada. Seot di ampun meno gelayang, alah cut intan han mempu subra. Menyan biasa wate di pulang, hana trep datang sinyak kateka. Kadang si kadang tengah sembayang, dipuja Tuhan Allah Ta'ala. Bah menan dile hai ado badan, dandang truk rantang keno, dandang truk rantang keno di jabah. Tapreh ke dile hai cutnya intan, siat ohlunyan tabri ke masa. Menghandi desa cut bungong pekan, laju lun tuan mejak parisa.